Oribo. Sinkolio loonkishu eng'aribi. Oitantara nteguencho lepeka. Nikikurra tajo iyie nkurmautai. Madalta kuti mitumubung'en. Nemeitoki erreten nisumai teipa. Erewa nasipa ng'arie ildakuti. Nang'arie nkirragat e kuna toyie. Etelejaitie tumurru nkanyakua. Kanyakua ini mitoki aibok irmurra. Pawashata irpapit laijo irkulikae. Nemaniki eluo nkishu oleleshua. Maidong'o maitiroyie ile maniogo. Orkesi oshi ing'oru enarmurra. Marupa nemanyakuno tenajo. Oya neeku kumbau bara maitunyo. Olwamba likisheta onkolong'i. Itisiaki teshembala metatoi. Oldonyo lalapa oitubuluate. Neponakilio lemaren irmurra. Inyi nariku lemepuku orwuapa. Oya nariku orkinyang'ui lemeshololo. Oya linyi resiato lemepuku orwuapa. Oya king'idakiraro lesururu lai. Oya marupa nemanyakulo tenajo. Oya kumboki nkishu narewuekilia. Oya dorropu nkitasho lemolorai. Oya waitikeropiyie manya siruai. Oya nasayiani ngwanito lerurere. Kindipa taa hatua nabo. Kwa hiyo etoru Oriko Burko, oriko Kisongo, oriko ena dunia, taaru nkishu, mikintasas, mikintopiro, mincho Enkai omom, etejo duo ele osho pookin kinchoo enkomom, kinchoo duo ilaiguanak enkamulak, kinchoo nkishu nkamulak, mikincho Enkai omom, mikincho Enkai omom, mikintopiro, mikintopiro, taa tenebo iyiook, tang'oroki iyiook nkishu, tang'oroki iyiook tenkoriong, tanapa olosho le Purko, tanapa ole Loita, tanapa ole Keekonyokie, tanapa tanapa Irkisongo, tanapa enkaji e Purko, tanapa olosho le Kenya, mikincho Enkai nikintasheyie enkoriong. Maasai oyotua olooringan otii ene amu era kulo orikan 30 tenakata lootabautua oisiet ilarikok oomishira nkupesin lormaasai naa etii olotuno etii oloboru enkeene kake tening'or ng'ole najo keeku lelo tung'anak lelo. Neeku ore ringan oorook naa ninche karibu iltung'anak 32. Naa nanu ore tena murua naji enoorpurko naa nanu ake olaiguanani otii. Eitu ng'ole etum irkulikae aiguanak nafasi tenkaraki ore ninye nkolong'i nikiyetuo aatum eretoto naewuo aisho yiok elotunoto neisho nkejek neisho nguvu naa enkolong natang'amaitie yiok kulo gafanani tenakata likiata tene. Kayieu najo metaa olosho le maa. Eyietaki matoomonoki kulo gafanani Enkai. Kake mme nkaraki netoni tene. Naa kayieu najoki intae kulo arikok looringa. Ololo Sambur nelaji. Eyieta ntaomonoki ilarikok Enkai likiata tenakata. Meidimi Enkai erikore ormaasai neitutum irmaasai. Amu etu ore naa nikiata ilarikok oishomo tenakop ooshomo aing'uaa lorikan oloiwuang'a neitu aikata kitum ena. Eitu aikata kitum entumo natoni iltung'anak lolosho le maa enaake. Ore doi kulo aiguanak oonotote naa paatum airoro naa amu kapal ake naa nkaraki kulo gafanani oitutumito. Naa kashukoki intae enashe kulo arikok lang ajoki metamayiana intae Enkai meidimie naa mitang'ara intae Enkai tena enaa enaitang'ara. Ore taa doi ena ramatare naa nanu naa olopeny ena murua eponu kulo payiani. Naa ore ninye eton eitu ajo kulie kayieu naomon intae kulo arikok looringan otii ene. Irara 38. Ore ake paadumu Sambur naisho oltung'ani metejo nabo naa chama lenye. Ore ake paadumu orkeju oodo naisho oltung'ani metejo nabo. Nabo taa ake naa chama lenye. Ore paitoki adumu Tanzania naisho chama lenye metejo nabo. Naa ilo ake aiwuang'aki penyo metolimu history nikitotonie tene pee kitotona. Ninye ake aidim aishoo penyo ashomo atotona tene. Ore ake paisho lelo tung'anak pokira okuni nashukunye airo. Neeku kajoki intae aishimoki aishimu ena rikore natoni tene ya serkali nategelua Enkai ata tiniata ringan. Pokira ong'uan Council of Elders tena Kenya ata orpayiani oltasati lai le Tanzania olaiguanak oorook iringan o kanisa werikore ang ena natii kulo gafanani orkulikae ooji professionals. Ore ake pee kitumo nena rubat pokira miet nebaya olosho. Neeku kaomon intae ajoki mataa tenebo entaramat iyiook nidamumu naa iyiook kuna ofisini pokira are ene Council of Elders wenoolaiguanak eimie toombajeti inyi te parliament inyi counties ajo naa sinanu naa piinchosho iyiook iretot pee kitum aataret olosho kiriamari pee kitum aanoto nkidimat. Naomon Enkai ajoki pee emayian intae amu kemayian. Ore ena tumo ore nabo nemayieu naliki airo tene ing'oling'ola taata olosho ing'oling'ola taata Kajiado. Naa kayieu najo ara orpayian kitok kayieu naomon ilo osho ajoki ematapal olong'oling'oli lang. Ematung'ai mikintoki aitaata irmang'ati. Ng'ole etushukokine iyiook empusel naa naboisho nayawua. Naibung'a te Sambur, neibung'a Narok, orkeju oodo neeku osekenkei. Ore pee ishukoko tene nintoki intae aapuo aing'oling'ola. Manyaaki aidapash olosho oibung'e. Manyaaki ajo pee kibatata ate. Manyaaki ajo pee kitinyiku enjung'o nikitinyiku enkeela. Kayieu naomon nena kera ang ajoki enchom entapal oleleng'u. Enchom entapal emipalilie doi ninye ena pusel duo naa ninye eewuo enaa etii. Naa tenikitu eas kulie kumok aitaas intae. Entapalie sininche iyiook matiaki intae entapal. Neeku kaomon intae ajoki entapal enchom entung'uai. Ore irmang'ati kumok lele osho kiitashe ake tende looyieu nipuopuo aing'oru eniarareta amu kiitashe tenaa irmang'ati iyieu. Emikintoki aitaa olosho irmang'ati. Ore kuna kera ainei amu nkera ainei kulo tung'anak kemayian intae Enkai amu keji Enkai kamayian aloitayu osotua amu ninche eji inkera Enkai. Imbung'ate ake pokira okuni niteru entumo olosho alotu. Naa kemayian ake intae Enkai. Nikimayian iyiook intae. Naa keji embuku ore enateenaki tene neeni tiaji. Naa kaomon Enkai ajoki teeniki iyiook teshumata ena kibung'a nikiyieu maibung'ata tene. Neeku nejia kitejo najoki Ole Kipiloshe enkerai ai kimpotuo apa ajoki miyieu naalam. Shomo taa torikoi irkulikae, shomo taa torikoi olosho, shomo taa too orpayian le tipat laa keji ake metabaiki okutuk nchoo siak apa kitegelutua. Mekeji ye mikintaitua apa entaboi, keji nchoo siaki Enkai apake natuuta yiok enaa enajoito oladuo oibisho tene. Najo ashe oleng naa kemayian intae Enkai, nemayian olosho tenebo, nemayiana ntae shukoko, nara tenebo ntae sii nanu ara chairman linyi le Maasai Council of Elders tenakop e Kenya. Eshomo aas esiai tenkop nalakua terishata apa nemeetae technology, nemeetae ingarrin. Nelo aas orkasi. Ore tenkata e musho neisho ilarin 20 eyamisha ake nelo esiai. Neing'ua enkitok kajo etaboitare apa olapa eishu aare nelo esiai enkop nalakua. Ore peyie keyieu neshuko alo neitu aikata eng'amu ormushaara neitu erewaki amu meeta enkoitoi narewueki, nejoki orkitok lenye kayieu naya napa ropiyiani ainei pookin amu etaa kajuto esiai paashuko. Nejokini tegelu tenaa kenkikoo iyieu tenaa iropiyiani amu miriamaa pokira. Ore piitudutayie enkikoo ning'uaa kuna ropiyiani ata itobiko nabanji. Nejoki ore amu kegol ena nikinkilikuana naa kegol ashuko toonkaik narook kake kalo ainosie elukunya oseki manototo tedekenya. Ore ake peelo sininye nirrimaa nedol ajo enkikoo naikash. Neyoki orkitok lenye nejoki atudutayie enkikoo nkooki paalo tushuko ropiyiani inonok oa. Eng'ae oidim tena rishata? Atari natii enkoshoke teneisho oltung'ani metoriko enkoshoke. Ore ake peenyoraa ele tung'ani enkikoo nitobir ele aiguanani apa oigerito mukateni naara uni nainosari tenkoitoi eitarmokoeti eshuko ele tung'ani alang onabo naitipika ropiyiani aisudoo meyiolo olikae tenkaraki natodua ajo iruko enkikoo. Nejoki miimaki enkoitoi dorrop amu ketii batisho nainang'. Tenaa irkirragarien 10 shomo mpaka nibaya ang'. Eneuni, eniare, ore piitum ajo sinanu piilotu alo ayiolou orkiyioi pookin oishiri limiyiolo eneing'ua ata tenipi mpango mimpang'aki ake amu miyiolo tenaa iyie oing'oru elukunya. Eneuni, ore pooki kata nigoro mintayu ake uamusi tagore amu kelelek intayu entaboi naipiti nemigili aikata. Tadamisho eniare eneuni piitumoki aitayu uamusi. Ore ake peelo ele tung'ani nelo neitu dii eliki olikae ajoki ropiyiani kitipikaki enkae mukate etiakaki owa kuna are inosai niminya ake ena piilo aisho nkera inonok. Nediaki ajoki pooki kata ekiret tinipuopuo aanya onkera. Naa ina taadii ake alimu paalo aton. Ore peebaya naaji enaa ole Pariata nirragaa polos nedol ajo oyie kajo ketoodore enkop niteru aikilikuanu iltung'anak ajoki iltung'anak kaa oitoi endorrop. Nejokini ketii enkoitoi natii ene ng'osor naa keeku intodorrop irkirragarien piibaya. Nelo ake nkilomitani 2 nenyariyiaki. Nejo ijo kaatiakaki apa miim enkoitoi dorrop. Neshuko. Nelo ajoki iltung'anak atalaikine ashomo etaa enaim. Nejoki kulikae imunyaki iyie enaata indipa atua amu meeta oltung'ani oim ina oshukunye. Neitajeu ina. Netii alo airrag enkampi orbiasharani tenkop nalakua naaji naba enaa Limanet ashu tidialo enkare narok. Ore tara nekwatu oltung'ani oishirita oyietu laa kebik oshiake wikii uni nebik olapa nelotu naa ore ake peeyietu nepuku iltung'anak neer teremet neya ropiyiani. Nipirriu ake adou tendapash nening ajo etoonye aatiakaki apa mimbung'oki pooki kiyioi kashuko airrag ncherie entoki naa. Ore ake peeshuko ore tedekenya nejo alotu ore orkitok oitasheki oshi inewueji nejoki kayieu duo nayietu tene naijo keteyietuoki oleng natejo apuku naitoki aureyu. Nejoki kaatalaikine sinanu naiko tenaabaiki ajoki mipuku ake amu ketii oltung'ani oisomita yiok omut iltung'anak tene. Ore naa ene musho naa ninye nagol nebaya ang'. Ore peebaya nebaya inakata eripiripu. Nemaniki enapa kitok nayama neboitare likae moruo etoni. Nejo kashomo abik nabanji nalotu ayau enkitok likae kimaita. Ore taa enikias kalo airrag ong'ata paalotu eshomo ele tung'ani peemaar ake ena kitok metua. Ore ake peelotu tedekenya neji mairoroki naa entim irraga nejo enkitok kasar etagore naa. Kainyoo ng'ole paayewuo ainepu oltung'ani liboitare tene. Neipot ajoki fulani wou nejoki ishomo dii apa niking'ua naa kanuta apa enkiti paalo ilo ayioni dii ilo loolarin 20. Otenetara pokira. Kayieu najoki ntae ele aiguanani ayieu najoki tang'amu eng'eno nabore nirikie olosho toombarakinot nimincho kirik enkoshoke nchoo kirik ororei lenkai onkikoot eng'eno orkulikae aiguanak. Eeta tipat ening'unoto alang olasar naa nejia etiaka Enkai Saul naa ina peetara etanya ening'u nelo ayau olasar tiisho Enkai. Ore tenkaraki irgavanani lang meeta nanu enajo toonaipirare ntae amu aasisho tiabori ntae embung'ata mataas ena. Ore tenkaraki Ole Lenku iyata pigo kidogo najitoi naa kayieu nanu najoki Ole Ntutu when the deal is too good think twice. Kajo nanu aurisho tenemegira aing'unyung'unyu kulo likiyiolo yiok oisudori. Neeku ore sininye iyie isidai dukuya ina ping'unyung'unyitai tidie. Neeku ekiyieu siyiok naa kepuku irmang'ati lang aasioki pee kiyiolou. Metamayiana ntae Enkai. Ashe taa oleng. Etumi entoki sidai. Itoning'o dei ina? Amaa toonkoron ketumi entoki sidai? Ayieu najoki Your Excellencies, aenya nanu tenkaraki Maratina, tenkaraki ormaingwa. Ore enkolong nabo napukoo nkolong'i uni, ore ina olong e uni naok irkoboi aare, nameeta enainere neji tenaa katua, esumash duo oshi naima ina olong. Etalaki naa ilainyang'ak amu kelauni ilainyang'ak lenaisho inakata apa emiri. Kake amaa eyia ketanya elotu enkolong naijo ena najo Enkai ore olapa tung'ani otooko enaisho tenkaraki esumash natobiko epuko elauni endaa nele taata oewuo Enkai aitaa olakira lolosho le maa. Naisho enashe yeyio amu isidai tiniyiolou kara olayioni lenkoliai. Aisho irkeek, irkeek apelo nemir enkare nemir lelo keek naa isum ele osho atooshokito mchangoni mpaka nenauru. Ore ena murua naji ene Kimelo Salama naa kajoki ntae metamayiana ntae Enkai. Elio ajo ore apa entoki nintaituo aa tano aa kumi peyie elo olayiolo le Kipilosh sukuul aisuma eitu aitukurru ntae. Naa sa maitukuru ntae olosho obanji le maa laanyakita apuo apik osiligi. Kayieu najoki ntae eewuo olakira oewuo leme olalai olalang. Najo tenabo tenkaraki ilaiguanak. Ore ilaiguanak lormaasai naa ninche peeton eetae maa. Amu ninche oibung'a orkuak naa ninche oishooyie enkarna naa ninche doi ninye peeton intipu airoro enkutuk ino. Ore apa peetoni loobaya mia moja ishirini neiguana nejo ekiyieu enkong'u nejo Ole Kipilosh nemayiolo apa kake ayiolou ajo Enkai apa nairoro. Basi ore naa entoki naomonu toolarikok oshiake ootae meishoo oltung'ani kewon. Tenaa kitoo oshi oltung'ani kewon enata meeta oltung'ani lemedumunye ake nelo aput kewon. Ore amu ntae likintaa entaaki naa. Ore kuna misai oshi pookin oolarikok amaa naa amu ataa olarikoni emikincho matijing'a nena misai niking'amumu sinanu amu mee naa kewon naisho ena. Olomoni obayie Your Excellencies, eishoo yiok Enkai orkuak neisho iyie Enkai ng'uesi naashe tenkaraki olalashe lai oleminis oosita esiai sidai. Amaa naaji ewuo climate change nemut ing'uesi neeku meetae, kainyoo naitoki ayau ilashumba enakop? Orkuak ake. Ore nkuapi eboo sapukin naijo I think noo Brazil naa ore ewueji nepukunye iropiyiani kumok naa culture. Hoo duo kinyaakita taata aajo ore amu kinoto enkopis enyita emaitayu ai muundo sidai nayau sininye orkuak lormaasai iropiyiani naaba anaa naayau ng'uesi. Ajo naa nanu ore amu kitum erishata ekitanapa amu eitu duo kitum tenkaraki ena saa tenikitum naa nikijo nkumok. Neeku kajo nanu ashe oleng metamayiana ntae Enkai olosho lai kake ejo ole dukuya entoki natii ashu mayiolo tenaa lashumba ata tene eboru enkewarie nabaa eetae orkekun okenyu. It doesn't matter how long the night is, a day is always sure to come. Eewuo naa enkakenya ng'ejuk olosho lormaasai eimu ena naboisho nayautua irgavanani lang. Metamayiana ntae Enkai najo ashe oleng. Karibu taa Piaku Secretary General. le East Africa le maa cultural leaders. Entooshoki ole Kipulos pookin enkai. Mheshimiwa Governor Ole Lenku, ore ena murua naa kesipa itoning'o naa enkarna naipoti ajo enoonkoron. Naa ore apa ena murua eji keeta ake duo enkiti arna torrono kake ore piijo aning apa ena murua naa keeku apa nkuti tankilen moruak peeponu aibung inkera naapuo sukuul ena ekundai. Neponu aaku naa eetuo aaku naa keisapuk apa osina. Naa osina dii apa omiraki iltung'anak metaasa ntorrok. Eji neponu apa nena tankilen neeku naa kemuk enaisho. Naa teneme ena arna ashu ena murua naji enoonkoron naa enaata tenakata eitu duo kipur metaa Secretary General. Ore ole Mundela ninye tenakata orikito Kenya mzima tesiai nairokotai iropiyiani entoki naji own source revenue. Naa ena murua siininye midol doi enyokie nijo imin ewueji apa siinye ing'ua. Orkumok oleng layiolo nanu tenewueji laa ore naaji peepuku tene oyie entupuku siiyie kulo moruak apa otii ena manyata oonkoron. Oyie entupuku siiyie maota ntae. Ijo ake pitii enewueji ntasho siiyie ntasho siiyie. Entasho pee pookin natii enewueji. Ijo ketii taata kiminita. Ore doi ijo ketii taata kiminita. Ata admin, dolta ore administrator lai ole Sananga naa ena murua apa ing'ua aayia. Amaa doi apa litu naa elo ena manyata oonkoron. Etii taa doi loogira aisudori tenewueji. Mayiolo apa lolong'aita. Kayiolo taa doi irkumok oleng amu ijo doi ipotu. Igirara tengolikinoto sapuk oleng aing'oru ake sintae erishata niramatitie ele osho ata ebong'orikinot neeba ninyokitata kaipongesa ntae. Ore ena uamusi duo taata nitaasa nikietuo arrepa kimbung'aki ntae nikitukurra toi orgavanai Ole Ntutu nikijo kincho Ole Kiplosh office naramatie ntae. Kipuo aatoni enaa Maa Economic Block nikidol aajo kintobira sininye department naing'or intae tenebo o Council of Elders kigira ailepunye ele kuak. Neeku entayiolo ajo kitadua enyuata inyi anaa ilarikok lang', kiyiolo erubata niatata tele osho, einasua duo Ole Minchil ajo kishomo eneedo yiok te Kajiado, nikishipa kidolta sinye Ole Ntutu egira ailepunye esiai orkuak, nibung'akita yiok ena, nijo sinye Tuleleli te Samburu, neeku kegira enkaji ang' e Maa ailepu. Ore enaa olchere lena county naa olarikoni lena aji, Gavana Ole Ntutu kimpongesa iyie amu iyasita esiai sidai, niasita esiai sapuk, netalia esiai ino, nikimpongesa iyie, nikibung'aki iyie, naa eniare taata ena masho olosho imbung'ita, amu ore taa ena masho taata neme ene Narok, ene Maa Economic Block, enaa ng'ole piibung'aki iyiook Ole Ntutu e Maa Economic Block te Maasai Mara Sekenani. Gavana, ore nafasi niyaita tena block tena aji naa king'idare nikiwuasare naa kirrepaa kabisa. Le Maasai lang egira enkaji ang' e Maa ailepu, egira ailepu katukul. Kinoto taata ntumoritin ong'uan enaa Maa Economic Block, ena ng'ole natii Sekenani, ena ng'ole natii Samburu naji Camel Derby, ena ng'ole natii Empusel king'amu Empusel asa Amboseli, wena taata naipanga ilarikok oorookirinkan egira sininche aitamanyu oltonei lenye wenkopis enye, neeku iterua taata ena aji ang' atum enkoitoi naramatie kewon nalotie dukuya. Ore tenkaraki esiai e kanisa wena siai orkuak, iyiololo ajo ore apa peyie elotu kanisa neng'asa kanisa orkuak lang aaku mening'uno. Nejo entae masaa, niking'ua orkuak, neoroi, neitotoriori ilomon esidai. Kashipa taata oleng atadua orkuak lang o kanisa ajo meekure enyumo, etaa enkitobirata ing'urakini enkoitoi piitashe enkaji ang tiatua kanisa. Kayieu naa enaa chairman linyi najoki Maa Economic Block Ole Mpario piing'oruni esipil e kanisa Wesipil orkuak kulo aiguanak omishira nkupesi toloopapa nepuoi aatoni pee itushuli enaaji orkuak nikiponu enaa summit irgavanani lormaasai aponu aimie aajo kintushul orkuak lang o kanisa naa enetii nkuti wuejitin naayieu marekebisho neesi amu metii dee entoki nemegol epoitoi dukuya ning'uari nkulie tokitin nibung'i nkulie tokitin neeku kintoki taata aing'oru esafari naibung'ieki kanisa wenaaji peetum enaaji aitashe sidai tiatua kanisa. Amu kitejo ore orkuak lang tenibung'ieki o kanisa nibung'ieki enkisuma nilepu enaaji emaa alang inkulie ajijik. Ore oshi intokitin apa naiturraitie iyiook amu eyi naarri kitiu enaa iltung'anak oota oldeket, ore pee kiponu airiamari enaa irgavanani linyi nikitadua taanya ajo ketii emayianata lelo oitayu osotua arashu lelo ooning'o amu ore enkiti nataase te kulo apaitin kuti ake enaa peegeluni orgavanai ole Ntutu ole Lelit nikitadua iyiook enkaina Enkai netishipa enkaji ang. Ore enkae olong kiata iltung'anak lolorere neji kanyoo oshi ntae iyasita irmaasai piigirara airiamari kegirai taata aang'uar enkaji e maa nayiolo ajo ore kipuoito dukuya naa kelo enkaji e maa aitashe sidai amu kitejo iyiook ole Lelit ole Ntutu mikiara mirrikiki iyiook kiriamari piitumoki ntae airiamari.